เวียนชีวิตของภิกขุทั้งหลาย Taṃ no brahmacariyaṃ imaṃ cīvarassa dukkaṭassa antakiriyā saṃvattatu. ขอให้พรหมจรรย์ของเราทั้งหลาย จงเป็นไปเพื่อการทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้เถิด Paṭisandhāya yoniso cīvaraṃ paṭisevāmi, yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva paṭisāsanaṃ paṭisaṅkhā yoniso piṇḍapātaṃ paṭisevāmi, neva davāya madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya, yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya, iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca bhavissanti anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Paṭisaṅkhā yoniso senāsanaṃ paṭisevāmi, yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva utuparissayavinodanaṃ paṭisallānārāmatthaṃ. Paṭisaṅkhā yoniso paccayabhesajjaparikkhāraṃ paṭisevāmi, yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ paṭighātāya, byāpādaparamatāyāti. Yathāpaccayaṃ bhagavatā bāḷhā dhātuṃ atthavissamettāya khīṇaṃ cīvaraṃ dhātu, uddissanto ca puggalo dhātuṃ maṇḍako missako nisīvo sūyo sabbāni bhaṇḍāni imāni cīvarāni ajigucchanīyāni imaṃ pūtikāyaṃ patvā ativiya ajigucchanīyāni jāyanti. Yathāpaccayaṃ bhagavatā bāḷhā dhātuṃ atthavissamettāya khīṇaṃ dhātu, uddissanto ca puggalo dhātuṃ maṇḍako missako nisīvo sūyo sabbo bhaṇḍāya viṭṭhappato ajigucchanīyo imaṃ pūtikāyaṃ patvā ativiya ajigucchanīyo jāyanti. Yathāpaccayaṃ bhagavatā bāḷhā dhātuṃ atthavissamettāya khīṇaṃ senāsanaṃ dhātu, uddissanto ca puggalo dhātuṃ maṇḍako missako nisīvo sūyo sabbāni bhaṇḍāni imāni senāsanāni ajigucchanīyāni imaṃ pūtikāyaṃ patvā ativiya ajigucchanīyāni jāyanti.